Hello everybody, welcome to Binyan Premier class here today. And today I'm going to share some of the vocabularies that you may confuse in using it. Okay, ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំ Binyan ហើយខ្ញុំនឹងចែករំលែកនៅពាក្យមួយចំនួនដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាច្រឡំក្នុងការប្រើប្រាស់ Okay ពាក្យដែលខ្ញុំលើកយកមកថ្ងៃនេះគឺពាក្យ excuse me, sorry, apologize and please forgive me. Okay តើពាក្យទាំង4ហ្នឹងគឺខុសគ្នាបែបណា Okay, thank you so much. Okay អញ្ចឹងពាក្យទី1គឺ excuse me. Okay, when do we use excuse me? We use excuse me is to ask for help. Okay យើងប្រើ excuse me ដើម្បីយើងសុំជំនួយពីគេឧទាហរណ៍ថាយើងដើរទៅយើងខ្លាចប៉ះគេ Okay អញ្ចឹងយើងសុំផ្លូវគេ excuse me. Okay, can you open a way for me? Okay អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងសុំផ្លូវគេតើអាចបើកផ្លូវខ្ញុំបានទេ Okay មួយទៀត excuse me, can you help me? Okay សំទោសតើអាចជួយខ្ញុំបានទេ Okay ទី2គឺពាក្យថា sorry តើ when do we use sorry? Okay យើងប្រើប្រាស់ sorry គឺនៅពេលដែលយើង you made it mistake unintentionally ឬគេហៅថាយើងធ្វើកំហុសអចេតនា Okay ឧទាហរណ៍យើងច្រឡំជួនជើងគេ Okay then you step on somebody's foot and then you could say okay I'm sorry. Okay ជាងការកំហុសហ្នឹងគឺយើងអចេតនាធ្វើក៏យើងអាចប្រើពាក្យ sorry បានដែរ But sometimes also when you're intensely to do it, okay, you intentionally do it, you can just say I'm sorry too. That's okay. ចឹងពេលហ្នឹងគឺយើងអាចនិយាយប្រើពាក្យថា I'm sorry បាន Okay ហើយមួយទៀតពាក្យPlease apologize me តើពាក្យ apologize យើងប្រើពេលណា Okay ពាក្យ apologize គឺយើងអាចប្រើសម្រាប់ខ្លួនយើងហើយក៏យើងសុំឲ្យគេអភ័យទោសឲ្យបានមានថាយើងសុំអភ័យទោសគេហើយក៏យើងអាចសុំឲ្យគេអភ័យទោសយើងបានដែរឧទាហរណ៍ថាបើសិនជាខ្ញុំធ្វើខុស Okay if I made mistakes so I might just say to you like okay please apologize me Okay សុំអត់អន់ទោសខ្ញុំផងអញ្ចឹងបើសិនជាខ្ញុំចង់សុំទោសនេះខ្ញុំថា I would like to apologize youខ្ញុំចង់សុំទោសអ្នក Okay អញ្ចឹងយើងអាចប្រើពាក្យថា please apologize me or I would like to apologize you Okay so ទាំងពីរហ្នឹងគឺយើងអាចប្រើបានទាំងពីរតែយើងមិនអាចប្រើពាក្យថាcan you sorry me or please sorry me no you cannot use that Okay យើងអាចប្រើឲ្យអ្នកដទៃមក sorry ជំនួសយើងទេព្រោះយើងធ្វើខុសចំពោះគេ Okay អញ្ចឹងយើងត្រូវនិយាយពាក្យថា sorry ទៅគេវិញ I'm sorry ដល់ like excuse meគឺយើងសុំការជួយពីគេ excuse me Okay ហើយមួយទៀតគឺទី4គឺពាក្យ forgive Okay can you forgive me Okay can you forgive me ពាក្យថា forgive មានន័យថាខ្មែរយើងថាអភ័យទោសឲ្យឬក៏អត់អន់ទោស Okay can you forgive me តើអាចអត់អន់ទោសខ្ញុំបានអត់ Okay ប៉ុន្តែសម្រាប់ពាក្យហ្នឹងគឺរៀងធ្ងន់សម្រាប់ទៅលើកំហុសយើងដែលយើងរៀងធ្ងន់ maybe some probably like serious mistake that someone cannot forgive you but you ask them to forgive right ចឹងសូមអភ័យទោសខ្ញុំផងឬក៏សូមអត់អន់ទោសឧបមាថា okay there's a spouse right then you are fickle from your wife and then you want to make up again all right យើងគេហៅថាក្បត់ជាមួយនឹងភរិយា and then you want to make up again so because your wife might not accept your mistake that you made it on her okay so you can ask her can you forgive me you can say I'm sorry but it's not enough because this is very big mistake okay it's not enough for her to you know to forgive you you just say sorry ដោយលោកគ្រូនិយាយថាពាក្យ sorry គឺសម្រាប់តែកំហុសតិចតួចឬក៏តូចទេតែបើធំគឺយើងប្រើពាក្យ can you forgive me okay បើសិនជាកំហុសមួយទៀតយើងចង់ឲ្យអ្នកដទៃគេអភ័យទោសឲ្យហើយយើងក៏ចង់សុំទោសគេយើងប្រើពាក្យ please apologize me Okay មិនអាចប្រើពាក្យតែ sorry ទេ sorry មានន័យថាយើងគ្រាន់តែសុំទោសគេដោយសារតែរឿងដែលយើងធ្វើហ្នឹងគឺអចេតនា Okay អញ្ចឹង if you like it please like and share my video thank you very much so the next video I'm going to talk about how to use thank you with different ways and how to use never mind it doesn't matter and also no problem in other situation thank you so much